Sanibonani kunyakeni omusha yazini ukuthi enyakeni omusha yazini ukuthi ngenxa ye-COVID-19 sizoba senza ama-live wethu online every Sunday ngo-10:30. Ngiyabonga. Father, you are the pillar that holds my life. Father, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are that holds my life. Father, you are the pillar that holds my life. Father, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life.
sekelo sempi loya wena uyisisekelo sempi loya Ngosu Jesu uyisisekelo sempi loya Ngosu Jesu uyisisekelo sempi loya Father, you are the pillar that holds my life. You are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Master Jesus, you are the pillar that holds my life. Re a le amohela tsatsing la kajeno modimo a kgotso a letse hantle re sa qala tshebeletso ya rona lemong se setjha in 2021 ke a dumela hore le bile le nako entle maphelong a lona o sa kgathalatse maemo ao re iphumanang re leng ho ona modimo a le kgotso a letse hantle re sa qala. Just before ke qala ho ananela lo leboha dithapelo tseo re netse re di fumana ka mora hore re lahlelwe ke ngwana bo rona e ne re tlamehile hore beke e tlang re qala le ena ka revival ya rona Israel Mosehle e ne le motswalle wa ka e ne le motswalle wa phutho ya rona re leba modimo ka bophelo ba hae ke lile ha bohloko nako e telele empa ke leboha matshediso a moya o halalelang modimo o buile pelong ya ka hore nakong ya hae ya ho phela hona le batho bao a neng a ba fihlella empa ho feteng ha hae lefatsheng le o kgona ho fihlella batho ba bangata ho feta ha ne a phela and therefore we can find encouragement le tshepo hore modimo o kgona ho sebedisa maemo afe kapa afe bakeng sa tlotliso ya lebitso la hae. Amen. Now ra leboha jwalo ka ha re qala bekeng ena re bua ka sehloho re Messi say no MOHAU o re tjhe ka bophelo ba ka. Now lentswe le MOHAU le Musa ke mantswe a mabedi a batlileng a tshwana kapa re a sebedisa ka tsela e batlileng e tshwana empa ha o sheba lentswe le Musa e leng grace le bolela hore it's caters goodwill go bontsha botle kapa ho toka kapa ho loka me ha le go hlokahale letho hore motho a etse eng bakeng sa hore a bontshwe Musa o empa ha o sheba lentswe le Messi le bolela kutlwelo bohloko lerato le bontshwang ho motho o mong ya neng a tshwanetswe go ka thola kotlo e itseng empa bakeng sa hore e mong o bontsha MOHAU o ebe motho o ha fumantswe kotlo e. Now ke seo modimo a sentseng ka Kriste maphelong a rona. Now maphelong a rona o re phelang ona letsatsi le tjhabang le dikelang hona le tsela tseo re etsang dintho ka tsona and dintho tseo e ba tsela ya rona ya ho phela letsatsi le tjhabang le dikelang mme seo se etsa hore re ske ra fetoa ditlwaelong tsa rona ho etseng dintho. Now mohlomong
ho tloha lemo se fetileng ho fitlela hona jwale ho bile le ho qeaqea kapa ka English they say uncertainties. Ho bile le ho qeaqea ho se be le tshepo nthong tse ding kapa tshabo e itseng maphelong a rona hore lemo se ha se qala re tswela pele jwang hobane maemo ha se maemo ao a tlwaelehileng. Maemo ke maemo a re ntshang tlwaelong ya rona ya ho etsa dintho. Now se fihlile lemo sena sa 2021 ebile ke a dumela ebile ke a tshepa hore se re fa monyetla wa hore re qale dintho ka tsela e ntjha, re qale dintho ka tsela e betere. Ho qaleng ho ke ha re ka sheba ditlwaelo tseo re na le tsona ho yeng pele maphelong a rona. Ebile ke a dumela Modimo o na le morero ka bophelo ba e mong le e mong mahareng a rona tsatsing la kajeno. Ntlha tse 4 tse nne tse ke batlang ho hopotsa tsona ka tswela pele ke hore o ko nke nako o dule boteng ba Modimo lemong sena. O ko be le nako e kgutsitseng le Modimo. Ntlha ya bobedi, o ko tadime ho Kreste moqadi le mopheti wa tumelo ya rona. Ha o etsa jwalo o ithuta ho ngata, o tswa o na le matla a matjha, o tswa o na le revelation, tshenolo eo Modimo a o fang yona bophelong ba hao. Ntlha ya boraro ke hore o hopole hore o mang. Ha e bona le ntho e mobe sera sa rona le diabolos a etsang ke hore a re lahlehise, a re etse hore re lebale hore re bomang kapa re tswa kae. Ntlha ya bone ke hore o seke wa nyatsa dintho tse qaleang hanyane. Do not despise the small beginning. Bophelong ba hao tshepa Modimo hore o na le morero ka tsohle tse etsahalang ka hara bophelo ba hao. Ka hoo seke wa nyatsa dintho tse qaleang hanyane. Jwalo ka ke tjholo hore sehloho sa rona tsatsing la kajeno ke hore mohau wa Modimo re tjhe ka nna. Now re tlo bala bukeng ya Dipesalema. Buka ena ke buka e leng hore o ka ipotsa ha o le moruti kapa e mong wa baithuti ba Bebele hore e tsejwa ka tsela e makatsang haholo Pesalema 23 hore ke temana eo e leng hore batho ba bangata ba e tseba. Batho ba bangata ba e manehile hohle maboteng kapa dikoping tsa bona tsa diteye, ba bang ba engotse mmeleng ya bona se tattoo. Hape le yona Pesalema 23 e tsejwa ke bohle ba reng ba tsebana le Kreste le ba sa tsebane le Kreste ba e tseba. Ha hona motho ya sa tsebeng Pesalema 23. Empa hona le molaetsa ha ke tswela pele o ke batlang o ske wa o lebala. You can't outrun grace of God. O ka se ha ona ka moo mosa wa Modimo o ka wa o sia teng kapa moha wa Modimo wena wa fetela pele wona wa tla ka mora hao. Moha wa Modimo le mosa wa hae a dinako tsohle o re tsamaela pele maphelong a rona. Now Pesalema ena e re bontsha hape hore Modimo ka Kriste Jesu ke yena e sale a re setse morao ho batlana le maphelo a rona, ho re busetsa ho Modimo. Ke Pesalema eo ya batho ba robehileng meng ya bona. Ke Pesalema ya batho ba utlwileng bohloko maphelong a bona. Ke ka hoo moha wa Modimo o re ntjhe ka bophelo ba hao. Pesalema ena e re bontsha hore Modimo ha hlolwe ke sebe sa rona. Dibe tsa rona tseo di tshabehang ho sa kgathalatsehe ke tse kakanna, ha di a ka tsa tswa di hlotse boholo ba Modimo maphelong a rona. Now e mong ha hlalosa ntho tse pedi tseo leng hore Dafita o bua ka tsona Pesalemeng ena, ha bua ka nku kapa dinku, then a bua hape le ka modisa. E mong o re dinku ke phofolo eo e leng hore e tsamaya fela e hloka modisa, e ipatlela dijo mo e ipatlelang teng hore ke sebakeng seo se leng kotsi ha o kgathalatse bakeng sa yona nku ena. Hore ke dihlomong dikgohlong ya kena hohle ipatlela mo, la ile mo e ka fihlang ya nwella teng ya kena ke nku.
ke re e pala le se tlo hlabua motho a tshwere thipa o ke wa utlwa e hweletsa jwalo ka pudi. Ke ka moo motho a leng ka teng. Ha re shebe hore now modisa o jwana kapa mosebetsi wa modisa ke nna. Modisa mosebetsi wa hae ke mosebetsi o boima haholo, ha se mosebetsi o bonolo hobane nako e ngata o tlamehile a be a na le mehlape ko e leng teng. And ko mehlape e leng ko teng ha ona carpet e clean, ha ona hore ho haduwe di-tile, ke mo tletse lerwele fela moo. Na ho bolela ha o le modisa o motho ya tlo tlala lerwele, o motho ya taba ditshila ka baka la dintho tseo o sebetsang ka tsona. O tlo ba motho ya nang le ditshila ka mantswe a mang, ha o le ditshileng o tjho go wa nkga monkgo o teng ho wena. Ke ka moo modisa a leng ka teng ha a sebetsa le dinku tsa hae. So maphelong a rona mohlomong re shebahala jwalo, kapa mohlomong o na le maemo ao e reng ha go a sheba o ipona o le ditshila, re ipona re le in a messy state, re le batho re le ka hara diretse, re lahlehile hobane haeba re dumela hore re dinku, haeba re bina kapa re tjho re Jehova ke modisa wa ka, ho bolela hore wena o re nku wena. Na o ka mantswe a mang ho bolela hore o hloka lerato la Modimo, o hloka tshehetso ya Modimo, o hloka tshireletso e tswang ho Modimo. Ka mantswe a mang, we are so desperate, re hloka ya tla re pholosa, re hloka ya tla re tlosa, ya tla re tataisa, re hloka ya tla re kenya tseleng, re hloka ya tla re fa dijo tseo re di hlokang maphelong a rona. Ka hoo tsatsing la kajeno ke batla re bale Psalm 23 verse 6. Now Psalm ena e baleha ka tsela e tjena: ruri lehlohonolo le MOHAU di ntse di ntatela ka ditshiu tsohle tsa ho phela haka, mme ke tla nne ke hlole ka tlung ya Jehova ka mehla. Na ha o tadima ho tloha temaneng ya ho qala ho fihla ho yona ena ya botshelela, Dafita o bontshahatsa boholo ba Modimo bo a bo boneng bophelong ba hae. O bontshahatsa tse ntle tseo Modimo a mo fetisitseng ho tsona nakong ya maima, nakong ya bothata. Dafita o re Jehova ke modisa wa ka, le re la hae le seikokotlelo sa hae ke tsona tse ntshedisang. Mara ha o fihla ho verse 6 mona o re ruri lehlohonolo le MOHAU di ntse di ntatela. Ha re ke yena ya batlanang le tsona, empa o re MOHAU le lehlohonolo ke tsona tse mo latelang ka dinako tsohle. Ka ho verse 6 e shebahala jwalo ka motheo wa Psalm ena, hobane tsohle tseo di fumanang ka ho yona re bona lerato la Modimo ka hare, re bona tshwarelo ya Modimo ka hare, re bona ntata rona ya mahodimong a hlahella. Ka ho re bona Modimo wa rona ya senang bofelo, re bona modisa wa maphelo a rona. And therefore favor of our Lord follows us surely. MOHAU wa morena wa rona wa re latela e le ka nnete, hobane ha o nka lentswe le ha o re ruri, ka mantswe a mang o bolela hore ka ntle ho pelaelo efe kapa efe, ngaphandle ngokungabaza okuthize, ngempela ngiyakholwa futhi ngiyavuma ukuthi uNkulunkulu unempilo yami, ngempela njengoba umhlabeleli esho ukuthi isisekelo sempilo yami ke yena mothei wa bophelo ba rona. Ka ho tshepo ya rona e tile e dutse ho Kreste, ke ka ho re reng ruri MOHAU wa hae wa re latela ka dinako tsohle, mme sena re se bontshatswa ke bophelo ba Kreste. Ha o bala bukeng ya Bahebrew chapter 3 verse 6, hobane o re ka Kreste eo rona re leng bantlo ya hae, re bantlo ya Kreste, ha re dula tshepong ya rona, re thabala hore re na le tshepo
e ntjha kapa e tileng e senang ho fela. Ke moo matla a rona leng teng. Kreste ya phelang ka hare ho rona o etsa hore re be le tshepo, re be le ntjhafalo le tiisetso ya hore re tshwarelle tumelong ya rona ho fihlela qetellong. Ke ka hoo re tjhong re re mohau o re tjhe ka maphelo a rona, hobane tumelo ya rona e theilwe ebile e matlafatswa tshepong ka Kreste Morena wa rona maphelong a rona. Ka hobane re na le netefaletso ya hore Dafita jwalo ka hana bona a sheba a re ke modisa wa ka, re bona bophelong ba Dafita hore ka nnete ho sa kgathaletse maemo a hore ho etsahetseng, empa Modimo ha fihla ka lerato la hae a o tshwara, o kgona ho hlola bophelo ba rona, o kgona ho hapa pelo tsa rona. Ka hoo ke ka hoo re tjhong re re faithfulness of our Lord will never fail us. Botshepehi ba Modimo bo keke ba hloleha maphelong a rona. Ka hoo ruri lehlohonolo le mohau di tse di ntatela ka dinako tsohle. Na ho ka sheba lehlohonolo le mohau wa Modimo kapa ka English ya Sekristo, goodness and mercy of God ke di attributes, ke semelo sa Modimo. Ha o ka moo diabolosi a nang le semelo sa ho ba le mohau maphelong a rona kapa ho refa mokgwa kapa ofe wa lehlohonolo, empa seo ke semelo sa Modimo maphelong a rona. Haeba o batla ho bona bo Modimo, sheba motho ha o sa fumane semelo sena, ho na le bothata, hobane o keke wa iketsa ya kareng o na le mohau wa Modimo. Dafita ha sa bone tsohle tse etsahetseng bophelong ba hae, o re ruri lehlohonolo le mohau tse di mo latela ka dinako tsohle. Ka hoo ho hloka motho ya tlang ho ikokobetsa pela Modimo, hobane ha o iphamisa ha ona ka moo o tla fumana mohau wa Modimo teng. Re hloka hore re kokobele, re tle re tsebe ho phamiswa ke Modimo. Re tena re tse re le teng tjena, re tena re tse re tsamaya tjena, ke ka baka la mohau wa Modimo. Ke mohau wa Modimo fela o re fihlisitseng mona. Bahebrew 4:14 verse 14 and 16 e reng, bona seeing then that we have great high priest, re na le moprista ya moholo eo e leng hore o tla ho tswa lehodimong, lebitso la hae ke Kreste, ke mora wa Modimo. Yena moprista enwa o tlile hore a tle a tlo re ruta le hore bontsha tsela ya ho phela. Lentswe la Modimo ho bala o tswela pele le re ho na le moprista nakong ya Old Testament eo moprista a moholo hangwe ka selemo a neng a kena tempeleng, a fihla a etsa mahlabelo a ho tshwarelo ya dibe. O na kena hangwe ka selemo, empa re leba Modimo ka Kreste hore tsatsing la kajeno re na le moprista ya moholo eo a sa hlokeng hore a kene hangwe ka selemo ka tempeleng, empa ka dinako tsohle lentswe la Modimo le re o dutse letsohong le letona la Modimo Ntate bakeng sa maphelo a rona. O dutse hore a re rapelle. Ha Stefane ba mo bolaya, lentswe la Modimo le re ha bua a re ke bona Jesu a eme ka maoto a hae, e ba ena Modimo wa ema ka Kriste Jesu bakeng sa maphelo a rona. Ka hoo ke ka hoo re tjhong re reng mohau o re tjhe bakeng sa maphelo a rona. Ho na le dintho tseo ne re tlamehile hore e be re feta ho tsona, empa ka baka la mohau ona wa Modimo wa re fihlela le rona. E mong ha bina o re ke kwetsa e kakana mohau ona. Ha ona tekanyo eo re ka e sebedisang hore re explaine boholo le botle ba mohau wa Modimo. So Kreste jwalo ka moprista e moholo o re fa netefaletso ya tshwarelo, ebile wa re rapella ho Modimo Ntate, hobane yena matla a hae ha se matla a motho wa lefatshe, ha se matla a moprista ya le teng lefatsheng kapa moruti ya le teng lefatsheng, empa ke matla a mora wa Modimo o phelang. Ka hoo mercy say no
ka bophelo ba ka. O ka tjho le wena hore o mohau o ke kwetsa e kakang bophelong ba ka. Ha e sale o fihla bophelong ba ka, o ka lla ka hara pelo ya hao. Ho na le dillo tseo re nang le tsona, e leng dillo tseo re sa tsebeng hore karabo e tlo tswa kae. Empa tsatsing la kajeno ke batla ho netefaletsa hore mohau wa Modimo ke kwetsa e fetisisang maphelong a rona. O re ha bua o re melekong yohle eo re bonang re fetang ho yona nakong ya hona jwale, le yena Kreste o fetile ka hara yona. Ha o bala versing ya 15, o tseba mahloko a rona, o tseba tsohle tseo e leng tshita maphelong a rona. Ka ho jwalo ka moprista e moholo, o utlwisisa tsohle tseo re fetang ho tsona. So ka Kreste re a phela ebile re a hlola. Ka ho re hloka hore re tle troneng ya Modimo o phelang, re tle troneng ya mohau, troneng ya Musa, moo tshepo ya rona e dutseng teng. Hobane mohau wa Modimo o itse tjhe ka maphelo a rona, o hanne ka rona. E re ka hore rona jwalo ka bana ba moprista e moholo ya dutseng troneng ya Modimo, ka nnete re na le netefaletso le ya tsebo ya hore bophelo ba rona bo bolokehile ka hara letsoho la hae. Now tshwarelo kapa forgiveness all faults, Modimo o entse hore re tshwarelwe dibeng tsohle kapa melatong yohle eo re nang le yona. Re fumana netefaletso, which is assurance of God's love. Re fumana netefaletso ya mohau wa Modimo maphelong a rona, hobane mohau wa Modimo o itse tjhe ka maphelo a rona. Now ka baka la mohau o wa Modimo o, Kreste o theohile lehodimong a tla lefatsheng hore a tle ho metsa dibe e mong le e mong ya dumelang ho yena hore ke morena le mopholosi, hore a mo fe bophelo bo botjha. Ke ona maemo ao re tjhong re re, indeed his goodness endures forever. Now molemo o mohau o Modimo re bontshang ona, his goodness boloka ha Modimo ho re nka sebakeng se seng, ho re etsa hore re sokolohe, hobane o lokile, ke Modimo ya lokileng. Ho loka ha o etsa hore re sokolohe, ebe mohau wa hae, which is mercy, mohau wa hae o re isa bophelong bo botjha. Ho loka ha Modimo ho re qosa dibe tsa rona. Ukulunga kwaJehova kuyasibonisa izono zethu. Therefore uma sesibonile ukuthi sone kangakanani empilweni zethu, umusa wakhe ufike futhi usibonise impilo entsha ngoKristu Jesu. Ukulunga kaNkulunkulu kuyafika empilweni zethu. Mase kufikile ngikhumbula the prodigal son, moshemane ya lehlaswa, lentswe la Modimo le re ha sa butlwile a buisane le bophelo ba hae, a bona ho loka ha Modimo. Ho loka ha Modimo ho etsa hore ya lahlehileng a kgutlele hae. Ho loka ha Modimo ho etsa hore ya seng a lahlile tshepo a kgutlele hae. Mohlomong ke bua le wena, o lahlile tshepo ya bokamoso ba hao, o lahlile tshepo ya seo Modimo a ka se etsang ka lelapa la hao. Mohlomong o lahlile tshepo ya mo fumana mosebetsi o lakatsang, empa tsatsing la kajeno o ko tlohele tshepo ya ho fumana dintho tseo. Batla tshepo ya hao ho lokeng ha Modimo, batla tshepo ya hao le mohaung wa Modimo, hobane mohau o le ho loka ha o etsa hore o hopole hae, o etsa hore o hopole moo ho neng khumangwa teng, ho bitswa lebitso la Modimo. Moshemane ya lehlaswa itse ha utlwa a re ke kgutlela hae hobane dijo di ngata ka lapeng. Na hona le ntho e ke ratang mona e re bontshang mohau o senang tekanyo, hobane ke kwetsa e kakang na. Lentswe la Modimo le re ntata ya mmona from a distance, o mmoneng ha hae, ke mohau o ileng wa etsa hore a mo mathele. Ba ile ba hulwa ke mohau wa Modimo, yena le ka mona o mong a le kamo, empa ka baka la mohau wa Modimo, ka baka la lerato la Modimo, a ba kgutlisetsa ba boelana, ba thaba ha ba le mokete o moholo lapeng, hobane fela mercy
has said no maphelong a bona. Na ho loka ha Modimo ke letsoho la Modimo, empa MOHAU wa Modimo ke pelo ya Modimo e re ratang, e tjhong e reng tjhe ka maphelo a rona. Now ho bontshatsa botswadi, the fatherhood of God in us. Ha se ho temporary, ha o fele. Botswadi kapa ho hlokomela ha Modimo maphelong a rona ho ka ho sa feleng. Ke ka ho Mopesale matjhore ke tla dula ka tlung ya Jehova. I will dwell in the house of the Lord. Watch Mopesale ma hona le mo ne ke nka ya teng, empa ke ikgethela, ke kgetha ho dula boteng ba Modimo o phelang. O ske wa sutha ngwaneso ka baka la maemo a etsahalang nakong ya hona jwale, ka nako ena, ka dipuo tseo di utlwang kapa bohloko bo fetang ho bona, re fetile bohle nakong ena, empa re kgetha ho dula boteng ba Modimo bane re a tseba ha re dutse boteng ba Modimo maphelo a rona a bolokehile ka tsela e kgethehileng. Ao bala buka ba Exodus 3 verse 7, lentswe la Modimo le re Jehova a re ke bone ebile ke bontshisitse ho tshwenyeha tjhaba saka Egepeta, ke utlwile ho meketsa ha bona bakeng sa batubi ba bona, hobane ke tseba mahlomola a bona. Now ke rata temana ya borobedi e reng ke theohile ho ba namolela. Oh my God, ke theohile nna ke le Modimo ho tlo ba namolela. Ho monate ha kakang ho tseba hore o sebeletsa Modimo ya phelang. Wa rona Modimo ha se wa patsi, ha se wa eng, ha etswe ka eng, empa ke Modimo ya phelang mahodimo. Sello se seng le se seng seo re nang le sona Modimo wa se utlwa. O re bitsang ho nna ke tla utlwa ke le lehodimong. O re ke bone o tshwenyeha bana ba ka lefatsheng, ebile ke theohile hore ke be moo ba leng teng, hobane nna ke Modimo ya phelang. Re sebeletsa ka nnete Modimo ya phelang ka dinako tsohle. Jwalo ka ke rata ho tjho hore when God moves, he removes. Modimo mo a tsamayang teng wa suthisa, ha tsamaye fela, empa Modimo e ka re tsatsing la kajeno a ka o suthisa boemong bo leng ho bona mo tshepo ya hao e lahlehileng teng. Modimo e ka re a ka o suthisa ha a tsamaya a ske a o siya. Jwalo ka Mosha a tjho a re Morena ha o sa tsamaye le rona, ha ona mo re yang re lese, re be sebakeng sena re batla ho ba moo Modimo wa rona leng teng. Ke a kgothatsa tsatsing la kajeno hore hona le puo tse ngata tse ke di utlwileng di etsuwa. Ke bone ebile ke utlwile bopaki ba batho ba phetseng ka hara yona COVID-19, empa ha se dipale tseo re di utlwang mo di-newsing o kapa kae mo di-TV tsa rona, hobane ha se ditaba tse rekisang. Empa ha re hloke hore rona MOHAU o re bolokileng ebe ona o tla re tla utlwa TV, empa re hloka hore re tsebe hore re utlwa efangeli ya Kreste e bolelwa ke mang kapa mang ya reng ye ke bone MOHAU ona ke kwetsa e makatsang bophelong ba ka, ebe ra itshwarella ka Jesu Kriste eo le morena wa maphelo a rona. Re itshwarere ao Modimo o theohile bakeng sa maphelo a rona. Re ne re sena letho leo re ka le behang tafoleng, ha ona letho leo re ka le bontshatsang hore Modimo o ke Modimo ya phelang maphelong a rona, empa wena o Modimo ya theohile ho rona re tle re phele. Now ke batla ho kwala ka lentswe lena a tjho Mopesale a re as I dwell in this house of the Lord, as I dwell in this house, ha dule fela, empa wa tseba hore o dula ka ho sa feleng. O kgethile hore a be moo Modimo a leng teng. A ke tla hlola ka ditshiu tsohle tsa ho phela ha ka tlung ya Jehova, hobane ke moo bophelo bo leng teng. Ho sa kgathalatsehe hore ke summer kapa ke winter, empa ke batla ho dula boteng ba Modimo. Ho sa kgathalatsehe hore ho etsahetseng maobane, tsa maobane di fetile. Kajeno ke bona tshepo e ntjha eo Modimo a etsang maphelong a rona. E se ka Modimo wa kgotso a ka re hlonolofatsa bohle,
a re etsetsa ka MOHAU. Re sa kena lemong sena sa 2021. Letsoho la Modimo ke lebe hodima maphelo a rona bohle. Re tsamaye tshepong, mme se ke ra sutha boteng ba Modimo ya phelang, empa re dule tshepong ya lentswe la hae le letsatsing la kajeno, hore ke Modimo Kreste ya neng a robetse ka sekepeng, e tse le yena Kreste ya tsuileng, Kreste ya neng a le kgethesemane ba bang ba robetse, le kajeno tse le yena Kreste ya emeng bakeng sa maphelo a rona. Modimo a re fe kgotso le mo sena se sa qala. Modimo a ratisetse hohle moo re lahlehetsweng teng. Re a dumela e tla re le mo se tlang ka nako ena ha e fihla, re tla ba le sefela se setjha maphelong a rona. Re tjho re MOHAU wa Modimo ke kwetsa e fetisisang maphelong a rona. Modimo a kgotsofaletse hantle, re sa tlo rapela le nakong ya hona jwale. Amen. Ntate ra rapela ka lebitso la Kreste Jesu Morena. Re utlwile lentswe la hao Modimo wa ka. Ruri lehlonono le MOHAU di tse di re latela Modimo wa ka maphelong a rona. Ka baka la ho bona MOHAU wa hao le lehlonono la hao ntate, re kgetha ho phela tlung ya hao Modimo wa ka, hobane wena o Modimo wa maphelo a rona. A ko buse dipelong tsa rona Modimo wa ka. Ke rapella bana ba hao Modimo wa ka ya lokileng, hohle mo ba fetang teng Modimo wa ka e leng kgohlo. Lord, help them not to stay in the valley, but Lord, take them out in that valley. O ko ba fetise ka hara kgohlo Modimo wa ka, bohle Modimo wa ka ba lahlehetsweng Jehova. Ke a rapela ntate wa ka letsoho la hao ke le dule hodima maphelo a bona, le letsatsing la kajeno MOHAU wa hao Modimo wa ka ke kwetsa e kakang bakeng sa maphelo a rona. Re a leboha ntate hore ka tla ho wena jwalo ka Modimo wa rona. Ra o tlotlisa le letsatsing la kajeno ka hona Modimo wa ka re re MOHAU wa morena rona Jesu Kreste, lerato le matshediso a moya o halallang ke le hlole le rona bohle Modimo wa ka, hore bekeng ena yohle Modimo wa ka bana ba hao ba ke ba experience boholo le matla hao ka lebitso le letle la Kreste Morena. Amen and amen. E bang le beke e monate maphelong a lona. God bless.